caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Stella cu khuapi nan si taktak. Ka ruah hna nakin minung nan tam deuh. I zan khatnak ah minung tampi ka hmuh hna. Khatnak le rualnak cu a zan nganak tiang kha minung pahra hna lawng ka hmuh men. Minung an tam ngai lai ti ka ruahnak hmanh ah rak tlawm taktakmi group zong ka hmuh hna i nan nih tu kha atu ah zan khatnak ah hin zan khua thum hrawng fonh hmanh ah nan tei lai ti ka zumh. Ka zian ah khua thum hrawng fonh nan tei men nan tam taktak. I ka lau ngai cu ka thinlung phang pah. An tam taktak i lau ngai. Cun a hmunhma belte hi khuate lei ka va kal nak le cun biak tete kha ṭha ngai. Hmunhma ṭha ngai nan nih tu hi ka vai vun hoi. Ka hmai hmanh lang ti rua lo tu hi video le nan zuk phone tikah an pi lang lai khuachia te hna ka ruah. Cu ka zoh ni khuachia pe cang cang kan ka bia. Ni cu Ni tutan cu nan sin rak kan rak phanh nan tuzarh kha ka sana kan um lio tial na la mu anmah a kan sawm hna khua ka um lio bak ah a ka sawm hna kan sawm hna khua kha ni ni kan a nama lei zen nan ti cu feria feria faria Feria. Feria nan lang mi vialte lakah a zarh ṭha bikmi kan i lak an ti a zarh ṭha bikmi anmah vialte ka chung khuami vialte i rianṭuan lo ni kan i lak an ti kan i mah hmaizarh khan i lak nain an rian tam bik le an va lak sual. Feria si lo kha ani cu the most busiest a dang adjective the most busiest timest ti zong rih lai workiest ti bantuk mirang kan thiam mi paoh kha IS che piak ding an cang an za te hnu le an zong hmai le ni mel man ti lo piak zong phan man ti lo kate bak an tlau le bak kan tong i zarkhat chung kha an mikhual he mikhual zohkhenh he zei den te hriphi mikhual le lautung mikhual le congthia mikhual le leitak mikhual le dennak mikhual khual bak kan tam tak te ka sum cu an rak i pum lo a pum lo mi lawng te cu nua Czechoslovakia mikhual le te ka si kan tam tak kan i pum man bak lo pakhat le pakhat kan i chawn man bak lo i an zarh ṭhabik an i thimi zarh si caah khan mu mikhual a tam bik i cu ahcun Laitlang lei ruahsur he kan i tong i cu Laitlang ruahsur kan lungre theih nang kan tei chih fawn an mikhual le tam fawn le zarh kha cu vawlei cung tamai ah Laimi ca cun kan Lai ka cu zarh taktak si ka ti. Cacawn ni khat in zarhpi tiang kha kan buai kan bal tak kan tha ba. I tuzan cu zan hmasa bik kan rak phan ṭhan i kan ni khat zan ah kan thawk kho i zan kan rak kan rak i ṭhial ah khan kan pa le kan ton hna i Lydia pa le Maria pa kan ton kan ton i pahnih le cawnnak le chun cawnnak zan cawnnak pumnak zeitin a um lai tiah ka hal tikah tutan cu rian an luh hnu sang caah an rian kan lut cang lai ruangah zan tu hi ṭha tein caan hmang ti kho si ti kan duh ee an ti tikah ah ṭha tuk. Cutin si ahcun zan hi ṭha tein hmang ṭi kho lo si lo. Khuadang lei kalnak kan Bible a tam tuk caah khan Langkasun, Hama, Oslo, Moi, Ekasun zarh nga kan dih cang. Zarh nga chung caan ṭha kan hmanmi hi zarh lo tiang kan hmang kho bak lo. Kan caan hmanmi hi kan lungduh ning phan ding ah 20% kan phan lo te lai. 80% kan hmang kho bak lo. E cu ruangah khan chun ah khan lai le bantuk in phungchim kan ti tikah kan chun zan ah phungchim kan ti zan phungchim kha ni khan zeidah limitation kan tuah piak ti si ahcun phung kan chim tikah cun mah phungchim mi council pakhat te lawng chim hau caah khan khan i khan tampi biaruah ning caan ah kan thlauh piak. Cun chuncawnnak kan ti an ra kho hoi lo i a ra khomi te lawng an ratmi khan lungtling hoi lo. I a ra khomi kha cu an ra an ra lengmang ko. Pakhat pahnih an ra lengmang ko nain kan pale mipi rian tammi pawl khan ra kho ti lo i kha rian tammi pawl kha zan ah an rat tikah chun i kan cawnmi kha zan ah thei hoi ti lo. Cute zan ah vun nolh piak ding ti ah khan le caan a tawi tuk cang. Te cu ruangah tutan cu nanmah Saram ka hei cu Bawipa kan zaangfah si zan tu kha a si khawh ahcun pasarih tu kan thok man ko mu kan thok man ko si ko pariat le cheu tiang tal nazim khat le cheu kha cawnnak ngei lo si lo. Ni khat zan, ni hnih zan, ni thum zan, ni li zan, ni nga zan tiang i cawng ko seh law. Cun ni nga zan te nazi pariat kan phan manh lai cu tlawm bik. Pariat cu a za ngai ko ti. Hi tlung nan rian tam nak ahhin cun nazi pariat cu za ngai ti ka hmuh ko. Hi pariat si lai cu pariat ahcun nanmah pa le nan tha dam deuh ni nga zan te hna khi cu ai pakhat kan lak chap lai i pakua phan ko lai cu. Hi ni nga zan tuk khi ni nga zan tu khi pasarih in cawnnak a thawk khawh ahcun pakua tiang zong va kal ko si lo. Atu nan rian tam caah kan pariat le cheu hrawng ah dih khawh i zuam lengmang si lo. Pasarih in pariat le cheu sinai pakhat le cheu le pakhat le cheu ah khan tampi kan cawn manh lai i ni khat zan, ni hnih zan, ni thum zan, ni li zan tiang kha pariat le cheu tiang hrawng kal lai. Ni nga zan tu kha zarhteni rian ṭuan ding nan um rih si ahcun pakua tiang hrawng va kal lai. Zarhteni tu kha cu zarhpi din si ko caah khan pakua le cheu tiang hrawng kan fial lai. Caan fial cu ṭihnung tuk vanram ah an kan hnuhpiak kan lo lai. Caan kan fial kan chan te hna kan hnuhpiak sual lo si lai. Cu caan cu an fial lai lo i a si khawh chungin nanmah zong nan rethei lo ding kan zuam lai. Kei zong nih khan tutan Savanga kan cawnmi hi zan tu ah hin ṭha tein a ra khomi paohpaoh nih catial a duhmi zong nan ṭial ahcun ṭial khawh ding. Ca ṭial manh lomi nih video zaih khawh ding, video zaih manh lomi nih iPad in zaih khawh ding, iPad zaih manh lomi nih computer ah sorry telephone telephone tin thlak khawh ding in tlawmpal te ṭial chih lo mu kal lak tete ka ṭial lai i a tlum ti lo i ka ṭial chihmi lawng ah khan khakha zawn te ka lo ding lai i vun ṭial lai i cuticun cacawn ning ah te hong kal ṭi ko si law te zarh te zarhpi hrawng tu khin thawngṭha chim caan tuan selaw timi te kha zahan ah khan Lydia pa ka vun chim tikah Lydia pa nih ah cutin si ko seh ti ve. Kan pa le tutan cu nanmah nan rak ruah ciami tampi um ko lai nain nan rak ruah ciami zong kha hitin kan rak ruah, hitin kan rak timi si nan ti ahcun cucu ka tuah chih ko lai i bia bia nupi ṭhi te hna va um sual zong kan tuah chih ko lai mu. Cule thlacamnak um zong tuah chih si ko seh nain cawnnak te kha cu zan khat ah nazi pakhat le cheu te kha kawl lengmang ko si lo tong kho si timi te kha ka vun duh i cucu hmasabik ah an chim hna. Cule atu nan sin zarh a dih hnu hin cun Norway cu a donghnak zarh ah aa cang. I Norway ah kal lai cu zarh khat te lawng si kha cu ani kha cu nanmah tluk an tam ti lai lo i kal i kha cu ka phanh bal lo nak ram si khan kan va kal lai mi kan tonmi vialte kha ton hmasa bikmi lawng te an si lai i cu ruangah cawnpiaknak kha cu ton hmasa bikmi he i cawnpiak cu har ve lai mu tlawmpal te ar hmanh kan i ton ka te cun i cuk ta hnu ah khan aa kawm men si tlawmpal te kan i cuk ta tuk tak lai cun kan i kawm te lai mu hawikom ser ah cun i beng ta le i cuk ta cu hau lengmang i mu ar hmanh chiat ni lo ni hnih hrawng cun i cuk ta hnu ah hawikom ṭha ni cang si non ke kha cu kan i test ta lai tlawmpal te kha kan i ruah ti ta lai timi kha ni thum ni ko lai cung i Sri tu hi voi thumnak ka phanh si cang. Atu hi cu kannih cu dusa tin biaruah ti khawh cang timi kha ka hmuh caah tutan biaruah tinak ka vun tuah lai. Hmasa bik ah nihin chun Bawipa na ka zaangfahmi cu hmasa bik thawknak ah khan atutan Hakha kan tonmi ah khin Laitlang kan pale pawl i hmuhning tampi kha tu kha a mun chim cio i internet he cule Viber he cule message he cule zei a si cu an hmanmi cu Facebook he a mun ṭial ciomi kha zoh tikah hin kan hmuhning pawl kha tampi a chuak i kan le kum nga kum hra hrawng i kan hmuhning le kan hmuhning ca ṭhawng ngai in ka thei. Min zong an ṭhangcho, cule Bible relmi zong an tam, cule Bible siang kaimi zong an tam, cule hmuhning ṭhaṭha hmu zong an um, khua ruat khomi tampi zong an chuak, cule miral ṭha tampi an chuak. Khakha ka vun hmuh tikah hi pawl ah hin hika ummi nu le pa le u le nau le pawl nih Facebook nan zoh tikah, YouTube nan zoh tikah, website nan zoh tikah, nan vun rel tikah, ah, Laimi hi kan i ṭhenṭhek dih ko lo maw? Hi bantuk hi ah nan ti sualnak hnga lo mu, hmuhning cang te hihi i ṭhenṭhek si loin hihi hmuhning cang te hi thluachuah comi hna hmuhning cang te hi tin si timi te kha vun ṭhen khawh ding ah tuzan in kaa thawk ko lo mu. Hi zeihmanh ton lo pin cawnmi Bible cu cawnmi Bible kan i cawnpiakmi le ton hnu kan i cawnpiakmi cu ton hnu cawnpiak cu a fian foi deuh ngai. Zei he dah lo ti cun innchung kan nu le va aa si liomi hna thlacam piak cu sullam ngei ngai. Aa si bal lomi thla cam piak kha cu an huam bak lo, an ngai huam bak lo. Zeidah kan in campiak lai kan na duhmi kan campiak ko an kan ti bak ah har ngai duhmi campiak cu foi lo. Anmah i thlacam pakhat na hal tung lo na duhmi kan campiak ti kha cu pastor ca a foi lo. Sinain nu le va tlawmpal te a thei sualmi hna ah tangdor nun kan duh. Ngaihthiam nun nan duh. Ah ka vapa ngaihthiam ka duh, ka nupi ngaihthiam ka duh. Anu te kan thlacam ding a ṭha tuk cang. Kan chan zong ṭha tuk cang ti lawng te kan herhmi te Bawipa sinah hal ding an ngei. Sinain ka herhmi Bawipa sinah zeihmanh ka ngei lo timi hna thlacam piak kha cu a fawi lo. Nangmah dun kan cam piak ti a si ah nangmah dun in ve lo maw te ka hal nai. Ah chim awk ngei lem lo Bawipa ca ṭha tuk ko in mu ti si hoi. Eh pastor ca khan mu thil fawi lo si ngai. Tutan hi cu kan tonmi tampi um ca hin khuaruah ning tampi a kan pek khawh. Hmuh ning tampi a kan pek khawh. Cu le Bible ca zong kha a kau bal lomi zong vun kau fawi te tu lio ah kau lomi hi cu hmailei zong kau ti hlah theih lo mu vawlei dongh tiang ka dai lai lo ti pawl si men te ko. Kan pa le thlan phuahmi ka dai lai lo vawlei dongh tiang timi an rak phuahmi bantuk khan ka kau ti lai lo ti ah timi zong si kho i tu lio cu Bible cang ti zong a kau ti men tam ngai lai. Cucaah cun Bible ca hmuh ning cang le Khrihfa kal ning cang ah zeidah Bawipa nih a kan zaangfahmi thluachuahmi kha ka vun chim lai i tuzan cu kan zapi i voikhat tein hmuh khawh dingin Bible siang lei cawnmi si loin mu Bible siang lei cawnmi kha cu Bible siang lei khi cu subject an ti a thuk le a sang khan kan cawnpiak i thluak nih phanh lo tiang kan cawnpiak i cucu vai ruat duan kan ti kan i ruat i zarkhat chung i ruat hnu ah vai i el ta kan i el ta i cun cun chuak ti cun cun hi mun chim ta ti kan chim cun nang na ruah ning kei ka ruah ning kan ti zarkhat chung kan i el ta i cun cun chuahpi mi si thluak a fak tuk a cun cu tiang tiang khan si loin thluak fakmi rian si loin mu tuzan in cu thadam tein thil hmuh khawh dingmi a simi ti ah general tiah an ti. General timi cu a tlangpi deuh in ka vun chim ko lai, ṭhen thum ka vun ṭhen ko lai mu. Hi ṭhen thum vun ṭhen ṭhen thum ka ṭhen mi te kha ka rin lai i nan nih zong rak rin rak rin le law cauk aa putmi te hna ma cu mu nan cauk rak rin le law i ka rin lai i rin ah a ca hi mei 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 i ca lang deuh a lang maw? Lang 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 mu. Hika hrawng hin peta cu peta cu si kho te lo cu peta lo si ko seh mu a a tia lo zong a poi lo mu khakha i tia hlah seh ka timi si lo a tia ka ko nain mu a tah ka thiam lo caah mu tiin ka ṭhen lai mu ṭhen thum ṭhen thum lo man ṭhen lai mu kha ṭhen thum kha hihi le hihi le hihi Le mah ta thiam si lo aa tia dih in ka duhmi si mu catialnak kha se te mu ca hna hna thum tin tuk mu aa tia in ka timmi si khakha ah hi le hi ah hi le hi hi le a khat lo ti na mun ro so sen kha ti mu si lo ke kha a tla tia ka thiam lo tu si mu ramri ka to som si mu ramri ramri rin thum ah ka rin lai rin hnih ah rin lai ṭhen thum ah ka ṭhen lai. Cutikah zumtu a simi hika i a ummi vialte hi kan zate hi kan dihlak i tlum khawhnak hmunhma kan kawl lai mu kan i tlum khawh ning. Zumtu Bawipa fale vialte hika a ummi Bawipa fale vialte hi kan dihlak kan i tlum khawhnak hmunhma kan kawl lai. Zumtu Bawipa fale nih hin Baibal ca kan i put cio lai si kaw Baibal ca kan rel cio lai si tikah Baibal ca kan rel tikah khan hika pakhatnak cu zei a si ti si ahcun kan pahnihnak ti ko si mu. Hika hi pathumnak ti ko si. Pakhatnak cu zumtu vialte kan zate hi Baibal ca kan rel tikah Baibal ca hi Lai holh kan rel ko lai mu. Mirang Baibal a ṭial hmangmi nan Baibal ca kan Lai ca hi Baibal ca mu. Baibal cauk silole Baibal ca hi hi Baibal ca hi hlanlio i aa cangmi Baibal ca hi hlanlio i aa cangmi tuanbia tuanbia le thil sining thil sining pawl a si. Pawl an si. Baibal ca hi hlanlio i a cangmi tuanbia le thil sining pawl an si tiin a hmumi a hmumi phukhat a hmumi pawl an mi pawl an um. Cucu phukhat a tlangpi mu keimah ka vun hmuh ning ah mu. Cun pahnihnak cu pahnihnak phu cu zei bantuk si Bible ca hi a senmi hi a hmuh har deuh maw? Har deuh. Har deuh ti an nak mi hman lok lai mu. An nak mi hman lok lai mu. Pahnihnak cu Bai bal ca hi Baibal ca hi Pathian Baibal ca hi Pathian thaw chuah hnawhmi bia a si i a ning tein zulh ding a si a timi ti na hmumi pawl phukhat. Baibal ca hi Pathian thluachuah hnawmi a si i bia Baibal ca hi Pathian thluachuah hnawmi bia a si i a ning tein zulh ding. Mirang holh in cun according to the Bible tiah kalmi hna khi hi cu storytelling ti na kalmi mu story. Cu hnu ah a pathumnak cu a dangmi hman ko lai mu. A pathumnak cu Baibal ca hi Bawipa Pathian Baibal ca hi Bawipa Pathian nih a sermi vialte Baibal ca hi Bawipa Pathian nih a sermi vialte le minung pehtlaihnak pehtlaihnak a tuah ning pawl a kan cawnpiak. A kan cawnpiaknak a si. Ti na hung pawl. Tin pukhat. Ti ṭial man lo le hmanthlak zong thlak ti ko lo mu. Caan ah van i tel deuh a si ahcun. Cun le zuk zong ah zuk ko lai. Na vun ṭial ma na vun ṭial ko lo. Ka vun auh ṭhan lai mu. Baibal ca hi hlanlio i aa cangmi tuanbia le thil sining pawl an si ti a hmumi Baibal ca hi Pathian thawchuah hnawhmi bia a si i a ning tein zulh ding a si ti na hmumi pawl. Pathumnak Baibal ca hi Bawipa Pathian nih a sermi vialte le minung pehtlaihnak a tuah ning sermi vialte le minung pawl pawl ti chim si mu Lai holh in plural mu minung pawl pehtlaihnak a tuah ning pawl a kan cawnpiaknak a si ti hmumi ding phuthum in a tlangpi in mi nih ah a lang. Hi atu vawleicung Khrihfa vialte zong ah hin hi phuthum ah hin a tlangpi in kan um kho. Hi cu tikah hika i ummi pawl hi Khrihfa kan si ko nain Hi ka ummi pawl hi Khrihfa kan si ko nain, zumtu kan si ko nain, Khrihfa kan si ko nain, zumtu kan si ko nain hika i ning in a hungmi pawl nih hin zeidah an tuah ti si ahcun pakhatnak i a hmumi pawl nih hin Khrihfa zumtu an si ko nain hi pakhat ning in a hmumi pawl nih zeidah an tuah ti si ahcun Baibal kha an rel hrawm lo. Baibal kha an rel hrawm lo. Zeiruang tiah khirh an hi lo an ti. Out of date si an ti. Out of date si cang caah an rel hrawm ti lo. Out of date. Bible ca kha an rel hrawm lo. Sinain biafang an duhnak zawn te cu an lak ko. Biafang an duhnak zawn te bia mi chim hi an hei duh ahcun mu. Bible biafang an duhnak zawn te cu an lak. Bible biafang an duhnak zawn tete cu an lak. Hi hi bantuk deuh i a ummi pawl hi cu phungthluk bia te hna a uar tukmi pawl deuh mu. Sam te hna a uar tukmi pawl deuh mu. Minung zarang zapi ca i a hmang kho deuhmi a lak kho deuhmi pawl mu. Tlawmpal a pin deuhmi cu a hrial lengmang mi pawl. Bia ca van vun kau lai. Tuzing cu Bible ca rel zong ka ngei lo i zeitin ka ruah hnga a ca hung mi rel lai khong fai ka vun kau lai ka sawh lai ka sawh mi ka rel ko lai ti kau na buat pa ni na ka rel ka mi na ka rel ko ti vuk an vun kau phuk an sawh an vun kau na thi lai ti ai ka kau than ko lai ti kau than kau than ni vun ai na si fak lai ai cu si kho lo an van kau than voi ni van an kau than thluachuah na co eh hi si ko seh te thluachuah le lio kha thluachuah le lio kha a zei ti si pawl zuan hnawh a timi pawl mu thluachuah si lo mi paoh kha cu pension an pe pension an pe i zei ruangah tiah minung kha caan kan pek khawh lomi le kan thathutmi le daithlan nun tampi cang caah khan a fawinak deuh pawl kha zuan hnawh deuh ah a cang. Cun hika lei pawl hi cu Bible kha Pathian bia, Pathian thawchuah hnawhmi ti bak in an lak i fel tuk in an lak, a fel taktak an lak. Cu ruangah zeidah an tuah? Bible chung i a ṭha bikmi vialte kha anmah ta in an i lak dih, an i thim dih i doctrine an tuah. Special doctrine an tuah. Hi Bible kha ni cu a fel tuk an lak. Bible kha Pathian bia ti bak an Pathian bia atu ah Savan ka mino nan tam caah mu mino biafang hman ni kum savan ka mino nan ka halmi biafang te hman lam cathiang ti bang an lak. Cathiang ti mu cathiang nih ti pawl khi A dang ca vialte kha thu nak lai mu. Cathiang nih ti bang la. Bible kha Pathian bia bang cathiang ti bang la le Pathian bia bang la. Cun ah zei ti Bible chung man ah khan a ṭha bikmi vialte khan i ham dih. A ṭha bikmi Cu hnu ah a fel bikmi cu hnu ah a palh kho lomi a palh kho lomi pawl kha an lak. Pawl kha an lak. An lak i doctrine statement tuah. Doctrine. Hi doctrine timi cu kanmah le holh ko mirang holh doctrinal statement kan ti mu dirhmun an tial an tuah. Cu hnu ah Bible ning tein kal an duh. Bible ning tein kal an duh. Cule ka hi cu pathumnak hi cu Bible ca hi Bawipa Pathian nih a sermi thil vialte mu a sermi vialte le minung pawl pehtlaihnak a tuah ning pawl a kan cawnpiak nak a si ti an pom caah hika hi cu Bible kha an fian zong ah fian lo zong ah an fian zong ah fian lo zong ah Thiang Thlarau thihfiah Thiang Thlarau bawmhnak hal Thiang Thlarau bawmhnak hal. An hal. Cu hnu ah zulh dingmi si loin Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak hnu ah khan nun cawnnak an hman. Cu hnu ah Bawipa nih a chawhmi minung pawl mu zumhnak lei pa pawl nun an cawn. Zumhnak lei pa pawl i nun. Baibal chungah ṭialmi pawl cu le nun cu le nun an cawn. Khatikhan. Cu tikah zeidah ra ti si ahcun hi pathum hi duhsah tein van zoh tuah lai mu. Hika lei nih zeidah ka van chuahpi lengmang ti si ahcun hika lei nih zeidah ka van chuahpi lengmang ti si ahcun Baibal ca kan relmi a tlawm tuk caah le Baibal ca kan relmi a tlawm tuk caah le Baibal ca cang kan relmi a tlawm tuk caah khan Pathian duh ning in Baibal ca kan hmuh ti lo kanmah duh ning in kalpi. Baibal kha kanmah duh ning in kan kalpi. Kanmah duh ning in kan kalpi. Baibal kha kan Baibal kha kanmah duh ning in kan kalpi. Bia kei nih kan duh ning kalpi ve lai a dang pakhat a duh innchungkhar ah minung pakhat ah Pathian chungah minung panga nih anmah duh ning cio an kalpi tikah khan an kalpi ning aa khat lo sin an vaivuan cang. Vaivuan a fawi tuk. Anmah duh ning kalpi caah mu vaivuan a fawi tuk. Hika le pawl nih zeidah an chuahpi ti si ahcun Baibal ning tein kal an duh. Baibal ning tein an kalpi. Cu tikah Baibal ning tein kalpi caah khan vaivuan timi kha a tlawm ngai cang. Palh sual zong tlawm ngai cang i vaivuan zong tlawm ngai cang. Hi doctrine ṭha tein tuah khawh caah le doctrine statement timi kha fel tein tuah khawh caah hi pawl bantuk vaivuan le mu kha tlawm ngai cang i ning tein kalpi caah vaivuan tlawm ngai. Cun hi kal pawl hi zeidah an chuahpi ti si ahcun Baibal kha Thiang Thlarau nih a hrilhfiah. A cawnpiak hna caah caah an pemh. An pemh i a ṭhawnnak an hman. Ṭhawnnak an hman. Hi hika hi cu kanmah duhning kalpi sa kha bia bia. Nizan ti ni ka hmuh ning ni ka hmuh ning a vun i dang hmanh ah khan kan vaivuan cang. Kan vaivuan cang. Ziah a dang na mang ṭung. Ziah hi Bible Bible ha kal ko lo maw? Biabia cahlun kan le cathang kan mi kha vun i kalh bantuk a cang lai. Bible le Bible kha aa kalhmi tampi a vun i lang lai. A kalh ko lo maw hihi? A khat tung lo tiah lungvai vuannak phanh caan tampi ton. Hi pawl hi cu Bible ning tein kal cacang tu kal si a vai vuan mi hna hnong mi kha cu va um ko seh lo mu. A fiang deuh mi kha an lak khawh caah le yusin an lak khawh caah mu. Kha le yusin kalpi khawh caah khan kal bang le an nih cu Bible a tlong ngai. Bible a tlong ngai. Hika le cu Thiang Thlarau nih Baibal kha Thiang Thlarau nih a hrilhfiah hna, a cawnpiak hna caah khan nunzia an thiam lo nain tete cu tampi lai nain nun a ṭhang. Nun a ṭhang. Curuangah nun a ṭhang. Curuangah zeidah a ra kho? Nun a ṭhan caah hika lei hi nun a ṭhan caah ṭihnungmi hmun tampi an phan lai i ralṭhat dang tampi an co ve lai. Hika hi cu nun a ṭhanmi a tlawm deuh caah ṭihnungnak hmun tampi an phan ti lai lo i ralṭhatnak tampi zong tlawm ve cang lai. Hihi cu nauhlei ah si fawi Hnulei cu sawsawmi ai can fawi te. I khi pa nih hruai hna ka le an phan lai, khi pa nih hruai ka le an phan lai. Hruaitu pahnih an nei ahcun an ke pahnih te an ti lai i ka le pakhat ka le pakhat an tlaih lai i a hnuk khom in an hnuk sual cu Bible fawi te. I keimah ka hmuh ning ahcun hika lei ahhin ni ni zumtu tampi cu ka lei kan um rih caah hin 80% hong kan um rua te ka zumh. 80% zumtu Bible carelmi Khrihfabu an 80 zakhat ah 80 hi caka le hin kan um lai tiah ka zumh. Cun hika hi cu Bawipa nih kan zaangfah i Thiang Thlarau rianṭuannak a va um lo hmanh ah kan Bible siang kaimi hna kan tampi, hruaitu ṭha an tampi caah hin 15% hrawng an phan kho. Mifim deuh le ruahzia thiam deuhmi le Bible carel thiammi le Bible ca rel khomi le siang ṭha kaimi le hruaitu ṭha ngeimi cu ka hi phanh khawh a si. I hruaitu ṭha ṭha nih cang kho. Hika hi cu ralṭhat nun a si caah khan thluak fimnak nih a phanh khawh lomi Thiang Thlarau lawng nih hrilhfiah khawhmi tampi um lai caah mi tlawm deuh nih an phanh caah zakheng hung panga hrawng nih va phan hna sehlaw ti khan khi si. Mi tlawm deuh va phanh khawh a si tiah ṭihnunnak hmun kan phanh paoh ahcun minung ralṭhatnak nih a tei kho ti lo. Thiang Thlarau nih hrilhfiah lo kan lam bia lo. Kan lam bia lo. I ṭihnunnak hmun deuh ah hi ka hi cu Thiang Thlarau nih khan a hrilhfiah lo ahcun ṭihnung tiah ruahmi tampi um lai i kan lam ti lo. I hitin a ra. Curuangah hika i ummi 80 hi zeitindah kan kal hnga bia. Hi ummi hna hi hika le hi kal a duh si hika le kal a duh si ahcun zeitindah kal hnga? I mi tampi nih cun Khrihfa kan simi hi ka le hika le pawl nih hin right cu an co dih ve. Right. Right cu an co dih ve. Right timi cu Bawipa Pathian a kan pekmi vialte cu an zong co ve. I right kan co ve caah zeidah kan co? Bawipa Pathian nih minung a kan ser caah minung cu an si dih ve. Minung kan si ve. Minung sinak right kan nei ve. Bawipa nih Pathian nih minung a kan dawt caah Pathian dawtnak cu kan co dih ve. Right a simi paoh cu kan co ve. Bawipa Pathian nih minung a dawt, a dawtnak kan co ve, minung kan si ve. Cu ruangah Bawipa Pathian Baibal ca cawk Baibal ca a um caah Baibal ca cu an cawk khawh ve. Baibal ca cawk zong ah Khrihfa zong an si ve. Ka thi tikah van ka phan lai timi zong an theih dih ve. Cu hnu ah thla ka cam Bawipa nih a ka leh lai timi zong an theih ve. Right hi cu an co dih ve. Co dih ve. Hika lei hi cu right le responsibility mu an nei. I right le responsibility ti kan cun Bawipa nih right a kan pekmi kha zeitindah ka hman lai timi kha annih cu biatak tein an zuan hnawh cang. Right cu cunglei in a rami Bawipa nih a kan pekmi responsibility cu zeitindah ka cohlan lai, zeitindah kalpi lai timi kha an zuan hnawh cang. Hika right hi cu cunglei in a rami a si i hi hna hi cu right cunglei a rami cu co dian duh ve nain hika le anmah le hin nun cawn le dirhmun kal le carel le i zuam dei kha caan an pekmi tlawm tuk sai cu an zuan hnawh lo ti lai cu zuan hnawh lo. Ka le hi cutluk in lak an thiam rih lo, a ṭum tuk ti lai cu. Hika hi cu right Bawipa nih a kan pekmi minung kan si ve. Fimnak cawnnak a kan pek, thiamnak cawnnak a kan pek, Baibal ca a kan pek, relnak Baibal ca an kan pek, kan inn ah Baibal kan i check u, duh tuk rel khawh si, phunphun kan pek ko i khakha zuanhnawh responsibility an lak ngam cang caah Sa responsibility an lak cang caah hika hin right le responsibility kan lak cang. Hika le hi cu right an lak cu hnu ah responsibility an lak. An zuan hnawh cang. Cu hnu ah cun zeidah an zuan hnawh chih rih ti si ahcun responsibility ah khan effectiveness hmual ngeimi lawng duh cang. Effectiveness an duh cang. Hmual ngeimi kha zuan hnawh an duh cang. Siangkai le ko tung ahcun siangkai sawsawh si loin cathiam sawsawh si loin hmual ngeimi ka zuan hnawh lai timi effectiveness kha an duh cang. Curuangah effectiveness an duh caah khan Bible ca kha rel sawsawh i doctrine tuah sawsawh tiang lawng si loin zei ruang dah Bawipa dah an pek timi tiang khan an kawl cang. An kawl tikah minung nih an thei kho ti lo. Curuangah zeidah Bawipa bak kha hal hau cang cu. Hal hau cang. Hal hau te Bawipa hal te Bawipa nih a chawnh hna lai cu. A chawnh tikah cun Bawipa nih mi a chawnh hnu cu effective zala ko. Bawipa nih mi a kan chawnh hnu cun hmual a ngei thluahmah ko. Hmual a ngei thluahmah ko. Hmual a ngei thluahmah ko. E hi pathum hi nihin tu ah tuzan lei ah kan vun zoh ta lai i hika lei ah hin Baibal ca hi tuanbia in Baibal ca hi hlanlio tuanbia hlanlio i a cangmi tuanbia le thil sining pawl a si tiah an timi hi an palh maw tiah a palh fawn lo. Curuang nih na min zei ti siapa cu ka palh maw tiah an ka hal lengmang. Palh lo. Sia ka palh lo cun za ko lo maw ti aw palh lo a za ko caah khan hitiang lawng na phan. Palh lo cu za cang ti cu hitiang phan nak lawng si ko tu mu. A za timi nih khan mi hitiang lawng phan ter. Siapa hihi kan palh maw ti palh hlah. Siapa ka hrin ṭhan lai i vanram ka phan lai maw phan. Vanram phan a za ko lo maw a za ko. Vanram phan a za ko lo ti caah Bawipa nan pekmi paoh ka co caah vanram ka phan lai Pathian fa ka si ti ko caah khan a za ko caah khan tiang lawng na phan. A si ah hi pawl nih zeidah an tuah hlei zeihmanh tuah hlei lo sinain hi pawl nih zeidah zeihmanh tuah hlei mi pawl tuahsernak lei sinum dirhmun an kawl. Zeidah an tuah? Bawipa na ka pekmi hi zeidah si timi kha an an kawl cang. Zei sullam a si? Zeitindah dirning si? A zeizon te khan a si? Zei kha dak dir hnawh lai? Mi nan ka hlen ah te ka tlau hnga maw? Ti tiang an ruah cang. Hi cu hlen poah tlau foi te. Hlen poah tlau foi te. Bible ca pakhat an vun zulh lai. Tutan Norway ka phan tlau mi hna ka hmuh mi hna cu an tlau foi khon hin ti. Siapa mang hi Satan ta ma Pathian ta mang bak an tlau cu an mang kha mang hi Satan ta ma Pathian ta yan ka ni ana na bia kan tha kho tuk lai. Cutluk biahal ṭha cu kaa lawm tuk ko ti. Satan ta zong si, Pathian ta zong si. Ka ti tikah a si ah Satan he Pathian mi cu zeitindah kei ka theih khawh lai Pathian ta ti ka theih khawh lai ti aw na dai thlan tu caan tuk lai mi dai thlan na theih khawh mi thil si lo. Zungput zungput khi nangmah zungput maw na fa zungput a vapa zungput maw nupi zungput kan nih kha Mang hi Satan ta cun Satan ta si lo Pathian ta Pathian ta si lo Pathian le Satan ah pakhat cu nei hna hlah seh pakhat lawng na ngei seh ti kan duh cang. Asia Pathian ta lo lawng sin Satan cu mang ngei kho te lo zaangfak thu si lai mu. Satan cu mang peng mang lo ngei lai lo cu mu. Satan dan cun Bawipa cu a ka hon na phih piak. Ka phih piak ko lai cu. Satan ta si Pathian ta zong si. Ka ti zei ti. Pastor pa pakhat nih mang cu khuachia ta ti e ti. Pastor pa mang cu khuachia zum hlah u. Mang zum mi cu khuachia ti a ti aw. Cucu khuachia ta si ca ti hna hman bak ti. Cutin khuachia ta ti ma theih khawh ti a theih ca ta si ko lai a theih lo chim lai lo ti. Amah theih ve mi cu. Asia Pathian ta um ti lai lo maw? Pathian ta um hen ta. Zeitindah um khawh siah Baibal ca hi Genesis na rel ah khin mang lawng te si ko lo maw? Genesis va zei ti Abraham cu a mang ah Bawipa nih a chuah i a nu le pa le miphun vialte kal tak kan ram ah kal Abraham ta mang zum hna kal bal lo cu Bawipa lo nan hmai ah ban tho nan hnarpi he te tin hnu in khan ka kan so da mang te hei chan zo cu amang zu ma sa kan mai lo cu asia cu Satan si sual da o Satan sin zu lo ko hen asit ne ka hliah kho le na hliah lo mi cu na dai thlan ca cu kon cu mi dai thlang cu an far le nupi lo an tle dang kho lo i zan an tho sual Zeitin ka nupi le ka far ka hliah lai timi biafang cu hon dah an chimh lai a hon nih nupi le far hliah dan te Bula bata bang bu bo hman an hliah mi su bula bata bo zen ti na nupi le na far na hliah maw ti hliah ai Bula bata bo hman hliah mi cu zia Khrihfa nih hliah lai lo kan nih kha ton hmasa lo a ruah in kan va ruah ti la hliah kho ti lo cu ton hma caan hliah cu kan nih ka ton lomi kha an ruah cia dih an ruah cia dih Bawipa nih a ka chawnh sual ahcun ti zong ruah cia dih Satan nih a ka chawnh sual ti zong ruah cia dih hodah ka thleidan hnga ti zong an ruah cia dih zeitindah ka hi khen Satan cu a hman ti zong mah te an ruah cia dih an ton an ruah cia dih tikah cun zeitindah fian khawh lai na hmai le na nupi ding mi khi ruah cia lengmang lo zeidah lawh hnga ka nupi ding cu hodah lawh hnga vui ma lawh lai cakei ti te hna mu ruah cia kho ton hmasa ho cu ton ta lo bang an ruah cia tikah cun an i fiang kho ti lo siapa na mang hi cutin na Pathian dah na theih kho cu ka ton cang mi ka theih lai lo ton cang mi cu mei atu ah na hnu lei na kir lai din pum na sung mi kha thiam maw lung tiah hna hna law lung a tong bal mi cu lung a thei lai thiam tong bal thei lai tong bal thei lo cu cutin na thei khawh lo ka hal lo a mit cawm mi hna kha vui an tong ter i an ton bal lo caah pakhat pa nih vui na khaw tong a ze vui cu zet tong pe si ko hi pakhat pa nih ke tong ce vui timi cu tung pe si ko hi pakhat pa nih a keng tong ze vui cu van pang pe si ko hi an ti kan ton bal lo caah mu ton bal lo mi cu kan hliah khawh lai cu ruangah tonnak hmun ah zuan hnawh hau zuan hnawh hau tikah cun khan zei ti ka lei han dah i khan Mang cu khuachia ta tiah maw na ti lai, silole Pathian ta na ti lai. Kan bia khuachia ta an ti sual si nan ti. Bible chungah a um ti cun cu doctrine si. Bible chungah a um caah khuachia ta, Bible chungah um caah Pathian ta ti doctrine tiang lawng phan kho. Mang cu Pathian ta silole khuachia ta tiah na ti lai. Zeitin na theih khawh na ti tikah cun Thiang Thlarau nih a ka chimh ti ahcun Bible ca chung lawng si ti Thiang Thlarau nih an chimh sin na fian cang. Thiang Thlarau nih a ka chimh. Curuangah ka hi cu hika hi cu ton ri lomi si caah ṭihnak na khat aa fiang kho lo. Hi cu ton kha aa tim lo i Bible in a check. Bible in a check caah Bible check timi cu ca kun check si mu a nung lomi chimtu ngei ti lo. Hi cu a nungmi Thiang Thlarau nih a chim caah a fiang kho tuk. A fiang kho tuk. A fiang kho tuk. Curuangah zeidah lai khan siapa a si ahcun mang ka manh i ka mang ka rak manh i cucu khuachia nih a ka pek tiah ka ti i ka zum lo i kum khat hnu ka manh ṭhan hoi i Khuachia nih a ka pek tiah ka ti hoi ka zum hoi kum khat hnu ka rak manh ṭhan hoi a mang cu voi thum ka manh i atu cu a tlung bak a tlung cang caan Pathian ta maw si lai ti a tlun zong ah khuachia ta si ko ko a tlun le tlun lo kha si loin Pathian sin ral ra lo cu a tlun le tlun lo kha si lo khuachia nih a tlung hnga ding na theih ko i Pathian zong na thei ve ko i Satan ta timi cu na komhmi minung kha si ti na fian lo lawng ah khuachia zong nih khan mang nan hruai ve ko lai Bawipa nih mang an hruai ve ko lai. Cu ruangah Pathian duhnak na zulh si ahcun Pathian nan hruai lai. Satan duhnak na zulh si ahcun Satan nan hruai lai. Zeitindah kan theih khawh lai? Hi kan zei kan ti cang kha. Bible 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 kha kanmah duhning in kan kalpi kha. Mah duhning in kalpi duhmi cu Satan nih hlen ko lai cu. Zeidah an tuah? Timit na zuang. Bawipa nan ti lai, Bawipa zeiruang timit ka zuan lai, na hal lai. Timit na zuan kho zuan kho lo thei ka duh a tin Satan sak lai cu. Zeiruangah Bawipa nih timit na zuan kho zuan kho lo thei duh cu sullam ngei bak lo cu mu. Timit zuan cu Bawipa sin a lai timit cu si kho bak lo cu. Zeiruangah na zuan khawh lo na tlak lai cu. Cucu Bawipa nih na fial lo cu. Bawipa nih zeitin va ngaihthiam. Bawipa zeiruangah dah na ngaihthiam lo lawngah khan ka lung na ka ton lai ka le khi ngaihthiamnak. Bawipa sin ngami cu sullam a ngei taktakmi kha kan cawnpiak cu. Satan nih cu kanmah duhnak ti kha minthan duh ah timit te hna kan zuanter cu. Thingkung cung in zuang. Motor ka lampi ah kan dir lo, motor ka i tlaih lo na thi lo ti bantuk kha mu. Satan nih cun zeiti kan duhnak kha a kan cawnpiak lai mi nih hmuh hna seh law mi vialte Pathian zak tu hna tiah tu awk zung. Hika le Thiang Thlarau nih cun cu mam lo. Ngaihthiam nun te hna kan cawnpiak. Kan kan ngaihthiam kho ti lo kan timi kha ngaihthiam zeiruang na ka ngaihthiam lai ka sunparnak lang seh. Tang va dor zeiruang ka dor lai ka sunparnak lang seh. Thiang Thlarau nih sullam ngei lomi ti zuan te hna cu Thiang Thlarau dah herh lo cu zei hmanh lo cu timi zuan te hna herhnak zei hmanh lo cu zeiruang ah sun dawtnak Pathian thinlung kanmah nih pemh dingah a kan bawm lo dingmi kanmah duhnak zu sawt ding a kan fial tu Satan si kho cu curuangah Satan zong si kho ko Thiang Thlarau zong si kho ko Satan nih cun Thiang Thlarau bawmhnak hal ti lai lo i Bible caan an check lai Bible caan check tikah cun Bible ning an check tikah ah Bible ca um lomi cu Satan ti ko si tiah ti si amah ko si ko amah ko si ah Bible ca um lo cu Satan ti ko si Bible um mi lawng Pathian ti ko si lai a check lengmang lai Bible in Bible um ti lo nan Satan ti khawh ti lo ah Thiang Thlarau kha bawmhnak hal ti lo ca kha a sia cu kan a sia cun siapa mang hi zeitindah Pathian ta le Satan ta ti kan theih khawh lai kei nih rawl ulu rawl ulu law rawl ulu ni zeizat ka dul ah kan theih lai ti ah cu ka thei bak lo rawl ni khat na ul ah na theih lai ni hnih na ul ah na theih lai ni thum na ul ah na theih lai timi biafang cu um lo rawl ulu timi cu Thiang Thlarau nih an chawnh tiang kha rawl ulu ti si kha kan rawl ulu mu zei ti siapa ni zeizat ka ul lai keimah nawl si lo nanmah nawl si Asiah ni zei ul ah dah Thiang Thlarau dah kan chawnh lai ti na zum ti ni sarih siapa zingka lawng maw zanlei lawng maw chun tlak chun tlak siapa ka thi ko lai lo maw na thi ah Thiang Thlarau na tong lai ṭha lu te Thiang Thlarau tong na duh ko men cu thi ṭha ko te mu ka thi ka kei cu zing khat te hmanh rawl a ul kho lomi ka si ni sarih ko ka thi bak ko lai Nangmah hmanh in na thimi ka thil na theih cangmi na thiang thlarau thei ve lo maw? Thei ve ko lai. A thei ve ta an bawmh lai si. Thiang thlarau an bawmh hnu cun ka khin phan foi te cu ai thang le cu an chawnh lai cu. Cucu na ul huam lo. Na ul huam lo ca zeidah rawl ul lo bang ka kawl lai ni Bible cun na rel hau cang. Bible cun na rel lai i rawl ul kha na duh ti lo rawl ul hau lo. Thiang Thlarau ton hau lo Bible ca ka rel lai ka pek lai te Bible rel lai i na mang le Bible ca aa lo ahcun van ṭhat hallelujah aa lo lo poah ahcun khuachia Ruangah Bible chungah mi nih an bawmh ti lo ahcun na kal kho ti lo asinain rawl na van ul lai i kan Ni khatnak ah maw, ni hnihnak ah maw, ni thumnak ah maw, ni linak ah maw, ni nganak ah maw, ni hranak ah maw, ni hleinganak ah maw, Thiang Thlarau nih an chawnh te lai i rawl na ul lai i rawl na ul lai i Thiang Thlarau nih an chawnh te lai. Thiang Thlarau nih an chawnh te lai i cu an chawnh tikah cun ti naa fian tuk cang lai. Curuangah Thiang Thlarau nih voikhat an chawnh cang ah naa fian lai tinak si lo. Siaka a ka chawnh bal lo fian ko an chawnh bal lo voikhat an chawnh kha cu na lau lai naa fian lai lo. Asinain voi ni voi nga voi hra an chawnh naa fian tuk lai. Kei zong a voi a ka chawnh hmasa bik hi kaa fian bak lo. Aw in voikhat a ka au i a ka aumi kha minung ah ka ruah pastor pa na ka au tiah ka ruah. I kaa fian bak lo. Cucu pastor na ka au tiah ka ruah caah khan ka tlai kho ti lo. Voi hnihnak vun ka auh ṭhan i aw bak in pastor pa ka ruah hoi ka tlai kho hoi ti lo. A voi thumnak Samuel bantuk ka auh ṭhan cu Bawipa ka tlai tiah ka au hoi ti lo. Cun rawl ka ul lio ah a ka chawnh hoi i ka tlai kho hoi lo. Khate khan ka vun tlai kho lo, ka vun tlai kho lo, ka zon hnawh ṭhan lengmang si ka tlai kho lo, ka sung lai ti ka pang ka tlai hnu. A hnu ah rawl ni 40 ka vun ul lio ah ni thumnak zan ah a ka chawnh i kha cun ka tlaih khawh pah cang. Sinain a ka halmi ka let ngam lo, ka ṭih. Curuangah ka ṭih caah kaa ralring, kaa ralring lio te ah khan Bawipa nih a vun ka hrifiah mah nih kha a vun ka hrifiah i Ni linak ah ka zawtnak vialte damter hnu cun kaa fian tuk cang. Zeiruangah ka zawtnak damter mi ah khan Satan damter mi Pathian damter mi na hliah khawh nan ti lai. Satan nih zeitindah damter cu thei lo. Mu. Sinain Pathian a damter mi cu a thianghlim tuk nak a damter. Curuangah a ka damter hnu Bible ca ka vun rel tikah khan Bible ca kha keimah thinlung chungah ka dam tuk. Kha Bible ca ka rel ka dam tuk timi cu Thiang Thlarau maw si lai Satan? Thiang Thlarau si la lo maw? Satan si Bible rel na zaw ko lai cu. Bible vun rel na zaw lai, na rel lai na zaw lai cun Satan si ko rel hlah seh ti an luang si lai cu mu. Ka vun dam te ka vun peng thluahmah khan dusa tein a vun ka cawnpiak. Cun hna zei ti hi pawl nih bia an ka hal hoi. Siapa Ziah Bawipa Pathian cu a kan dawt tuk tiah na ti fawn rawl cu a kan ulhter hoi. A kan hrem hoi. Ul lo na kan chawnh ko lo. Ti si hoi. Oh. Ul lo na kan chawnh ko lo. Na chimmi cu na hman tuk. Right cu na pek tak. Bawipa nih a kan chawnh lengmang ko nain kanmah nih kan theih lomi si cu kan hna chet, kan mit a caw cu. Curuang Bawipa Jesuh zei ti nan ngai lengmang lai ka aw nan thei lai lo. Chawnh lengmang ko cu mu. Nan ka zoh lengmang lai nan ka hmu lai lo. Kha. A kan chawnh lo so cu a kan chawnh ko cu. Curuangah rawl ulh thengmang a na chawnh a kan duh rawl ulh a kan chawnh ko lo timi nak ah a kan chawnh lo si lo a kan chawnhmi kan theih lo tu kha rak si lai cu. A sian lo na rawl ulh thengmang a kan theihter hoi tiah an ti. An theihter mi si lo rawl na ul lio ah khan na thazaang a dih dih cang i kanmah le porhlawtnak, ruamkainak, keimah tinak, hnangamnak vialte kha a tla thluahmah cang i ka thi rua lai ti kan ruah ah khan minung cu tangdor fai tuk thong cu. Ka thi rua lai ti ruah tu tiang tangdor lo minung cu duh nung tak mi si lai cu. Duh nung tak mi mu. Atu lai cang rung cang te hna a vun cim hmanh ah tangdor ti cang cu an thi rih lo cu mu tu cu an dam rih ko cu an paw zong paw rih ko cu mu. Rung cang te vun cim hmanh ah tangdor man cang cu. Curuangah rawl ul lio ah ka thi rua lai ti na hmun ah Bawipa nih a kan phanhter. Ni thum hrawng ah cun ka thi rua lai ti bia ra cawk ko. Kei Philippines ni rawl ka ul lio ah hin ni 20 ni 10 rawl ka ul lio ah zeidah hmasa bik ka ton ti si ahcun zeiruang ni 10 rawl na ul tiah ka ti u law ka chim dingmi hi a tam tuk i nazi pakhat te hna chim ahcun ka chim thiam lai lo i ka khi ka ṭiktak dih lai ka ṭiktak dih lai. San tu sa te huam som te ka chim ta la rak chok ṭhan lai ka chim lengmang ko lai zeiruang rawl na ul duh lai ka ti u ni 40 ni 10 rawl ul duhmi a ruang tete hi an tampi an tampi. Zeiruangah Korea mi he kan i ton i bia kan i ruah tikah khan anih thluachuah an comi kha duhsah duhsah tein ka vun pem i keimah thluachuah ka co lomi kha duhsah duhsah ka vun pem tikah keimah thluachuah ka co lonak hmun ah khan an thluachuah kha fiar ka duh lengmang. Chuh fiar ka duh. Fiar cu a foi lo caah chuh in chuh lawng kha hau cang. Chuh cu a ngah fawn lo caah cun kha thluachuah ka duh ve caah an i rawl ulnak lawnglawng ti tikah na rawl ul lo cu ngah ti lo. An thluachuah comi kha hmuh i chuh bak seh ka duh. An aa chuh kho lo. Fiar ka duh, aa fiar kho lo. Zeiruangah thluachuah hi damiah taih khawh zong si lo ee. Taih khawh si lo. Thilri cu damiah taih khawh si nain thluachuah dah taih kho bak lo. Chunglei ah a um cang. Annih nih khan an ka chimh ko nain an chunglei kha cu lak khawh si lo cu. Chuh khawh si lo cu. Cucu cu an thluachuah ka hmuh caah khan ul ve ka duhmi kha kha si ko. Ni 40 ul ka duhmi kha. Keimah nih ka pemh ca zong si lo, ni 40 ul ding ah Bawipa nih a ka chawnh ca zong si lo, anmah thluachuah ka luh tuk. Sinain an thluachuah ka luh tuk, ul ka duh tuk i ul ding ah khan kaa tim lengmang nain ka ul ngam lo, ka ṭih. Ka ṭih. Kum khat chung bak ah rak ti ve. I a pel in ka pel ve cu mu, ka va pel ve. Tlang cungah ni thum ka va ul hmasa. Ni 40 ka ul hlan ni thum ka va ul hmasa i ni thum ka va ul bak ah ni 40 ul mi pa kan i tong colh ni tlang cungah khan. I kei kha ni thum ul ding a kalmi ka si ka fim tuk ti lai cu Bible sang check ta khan mu fim khur timi khi Falam Hakha cun fim khur cu khor fim ti ko si mu. Khur timi cu Hakha in ko ca ka mu Falam cun fim khur na sa timi khi Hakha cun khor fim na sa an lai maw? Ka fim bak. Mi nih ka hlen timi ruah cian mu a ka hleng ha timi hrial pa in ka kal tlang cungah ka kal i a hrut deuhmi le a palh deuhmi le a kal sual deuhmi le Mai kham mai mai umi pawl cu ka kawm duh bak ve hna lo i mu a zin ci deuhmi le a rum hnga deuhmi le tlangcung rami tangka ngei deuh hnga dingmi ka kawl pan khal cu mu. Zan ah tlangcung ah phan mi kha minung tlawmte lawng si rawl na kalmi kha hi zat hmang si ai pahleng ah ka si. Zan ah pumnak den mun tuah i cu pakhat pa nih mun dir i tuzan ah a rami a thar rami kut thliar u ti a thar rami kha minung pali kan thliar a dang cu a um ciami nak si. Kei le ka nupi le a dang pahnih in kan thlir. Khoika dah nan ra? Tate ah meiset introduce kan to ti kei ka ti le I come from Burma. Eh Burma ka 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 uapi ngai tu mu. I come from Burma. Kan ko zong Burma ti. Cucu kei ka thinlung te ahcun hi rawl ulmi cu mi hrut deuh le santlai lo deuh zet timi khi ruah cia dih cang. Ka thinlung ah khan khuaidan ka pekmi lakah a hrut bikmi lei khuaidan le mu vai wan khuaidan kei kha နိုင်ငံခြားကျောင်းသား bantuk mu scholarship bantuk နိုင်ငံ scholar bantuk ka hmu I come from Burma ba nya ka ti ka van ka mun ti khan ka hmai an ṭhumi pa na ka rat hnawh brother they were saying are you from Burma? Yes. Thla kan cam piak lai maw ti ko. Ka zoh a mui ka zoh i tipumpi hrut nawn pi ti mi a zoh hmanh ah kan tip in a ring mi lo mi khi si tikah cu a ri mi lo mi a ka cam piak cu thlarau thiang na ka cam piak tikah phungphai sial pah duh nak te cun zeitin na ka cam piak kan kan cam piak ko lai zei ruang ah dah kan cam na ka cam piak lai ka ti kei hi ni sawm rawl ulmi ka si ka thinlung ah nangmah thlacam piak ding a ra tuk i ka sung kho kan cam piak ti ni 19 la ti bak khan ka lung kha rei thei cang a hrut pah mi sa a ka cam piak mi ka duh le lu cu hi kan ṭhu ko la kan cam piak lai ti cu hi ṭhut in ka ṭhu i ka lung chung te cun a mui ka zoh ah khin a fim nawn mi cu sa cu ka uar pah lai na Korea ka hawi le pawl ka uar pah lai ka Philippine mi si ti lo lam tikah ah hi ca hrut pah mi si ko lai ti a vun a vun choi a vun ka cam piak cu a ngol ti lo ngol kha huam ti lo kei nih le ngol seh ti kan duh ti lo kan nu nih rak tik tak cang kan pahnih kan ca kan nu cu ka tik tak i nang le kal cang i pariat le cheu hrawng in a ka cam piak i pakua le cheu te ngol a tim ti lo hi pa hi tik na chang ma ka ruah a hi na si phone tikah kut cu choi khon hi bantuk hrut mi ka ton chawt mi hi cang chung ka rat mi hi ka palh ko cang ka bang siang ka zong hna ka hnawh cang lai ti ka phang ba ka ti khan idin a ka tong i a ka thla ti lo cu cam ka ma ko cam ka ma ko thla cam pa khan bia ka ruah pa hoi thla cam pa ka ruah pa zei bantuk si zei ti brother a ka ti ken le thla cam ta khan kan ka sin phone ti na min china ka zoh ti ena ka zoh brother ti thla kan cam piak kho lo ti kai ka cam piak kho a ka ka la ti tung la ti tung la ti kan cam piak kho ti lo ti tung la ti a cam ko la a vun cam i brother a ka ti hoi ka vun zoh ka vun zoh thla ka cam kho lo eh ti di ko lo di ko lo ka cam than ko lo ka cam ano brother ti Burma ti cu khoi ka la um ya ka le Burma ti mi cu Thailand pawng te amui tu ke thla ka cam kho lo eh ti cu ka zum bak lo tu na cu te te amui ka zo khan a tu a chom mi long te sa di ko a zum kho bak lo amui tu ke ka cam kho lo eh ti ka la ka ti lo ti kha kal kha ka bo mi su mu a cam than lama ko i pa sha deng mang ka cam piak tu sau ka cam piak ka lung long long ngai cu a cam chi la ma pa ha rong khan keimah ka pi khin pakhat a rak chong mi nu hi holh thei lo na holh cang lai kha holh chi lo ti ka duh bak lo ka sum chi holh cang ti ka duh bak lo ka sum chi holh thei lo si lai kha kha ka na na ma na holh lo kai ka cam ta kho ti lo ti ka sum chi ka sum chi ka sum chi a ka tang cam pahra phan lai hong kan chik tuk talu holh lo mi kha chok dang man holh chi ti hlah ti ka duh bak lo ka in chi in ka sum chi ka thri ka reng chi eh Philippines ka phanh ka te hi ka thri ka reng tuk ma kan hla ka sak na khi ka bal tak ton cu praise and worship ke ti nan ti nan ti ti nan ti ke ke ti ti bang ti cu ti bang ka ti pum hla fung hi rong sak jeng ka sak tuk cang hi ka le choi ding khi ang kan lo cu in ni thum ko hlan chung ngam bak lo ka choi kho bak lo e cu zan bak ah khan holh thei lo chuak ka ti cung a ka ti ke zong ka ka thei thiam bal lo mu ke ke midang midang Philippine lei holh thei lo holh mi ke holh mi kha dang pi si Philippine lei holh mi cu Sandara Mandara ti pawl khan tol ke cu lo ka rei a thei tak ka chet bak lo khan pahra tiang phan zei ti brother holh thei lo na cang kha a ka ti ke ni ah te mi to holh thei lo ka na ha ka khro har ve i ka tang ka va kal i kan nu cu khan a rak um cang ziat tlung na lo na ka hmuh ko dai tin te na cu ka tik tak cu te ko ka tang lo ka ka tik tik tak man cang na ka hmuh ko dai tin pe ko ti hla pe ko ti lo Tu tiang man cam piak ko ti atu tiang ka cam piak ko cu ti. Zei na tuah zei na hmu ti. Holh thei lo na ngah ti. Holh thei lo ka ngah a ti. Cam ṭhan tuah ka ti cu. Ka ti kan ihkhun ahcun zei na cam ṭhan kho lai ka ti. Kan ko kan ih lai deng thla kan vun cam i ka vun cam ke cu ka cam kho ti lo. Ka ihkhun cungah chak cam mi a chak tak kho lo cu ka thiam bak lo cu. Kan van din kan van kan nu nih na holh theih lo cu talo kho ti lo ko. Kan nu nih vun ka ti bak kan ka huam ti lo kha. Lungdong pa zong khat ti bak ka ka tong cu. I ka ti kan nial lengmang ka va nial lengmang cang cungah khan ka va nial lengmang ka va nial lengmang i cu zan i holh theih lo talo kho lo timi kan holh mi kha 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 pan kha ka phat thai thai zingka kha paliar innka rak king hoi cu. Innka rak king i brother tiah ti. Zinglei thla kam cam nai ti si elo ti kan tho kan nu pan. Pali nih an tho kan cam khat cu Bawipa na ka bawm sai cu. Ya ka bawm i kan van cam ah khan biatak tein Bawipa na ka bawm i zinglei pali kan cam lengmang paruk tiang kan cam. Amah nih a chimmi si kei cu ka zum lo. Sinain tu tiang hi ka rak zum lomi kha tu tiang hi kaa fian lo ka khuaruahhar. Cui thla kan camnak thlacamnak sang cu tin tlangbo an tin um i kha tlangbo ah khan kan biak cu ka hin um thla kan camnak cu hika hi horte um tin kha horte kha thlacamnak tete an tuah sel thlacamnak te sel te tin an tuah thla le te khan ka tuah i cu hika le horte um atu tiang ti lawng bal lo tu tu zong ti lawng lo ti um lo kha kan cam ni zingka pali kha kan mun cam i panga kan cam i paruk kan cam ah khan hi bantuk in kan rak cam i khati kan mun cam ah khan thiangthar na rian ṭuan a ti hmasa bik ka pem lo ta ka nu ka mun cam ah kan kei kha ka hrut cang rua ka hrut i thla ka cam pan hmai ka va kal cu ka thei lo ka ka kal mi bak ka thei lo kha kha kan nu nih kan thei siang kan nu nih khan a ton bal ve lo caah a ka zoh cu hi cabuai ah pa te le tiah ka zoh cu ka ka cam mi ka chut pa te kan nu cu chut pa te salo i thang te sa ti kha ka duh sai cu ani ni som run ban chut na ka lak piak la ma chut den kha ka lak piak la ma ka lak piak ma ka ka la ka la ma ka kan cam la ka va ton di cung ka va lon chut den ka ka lak piak di kan nu ni le a ka zo ko ka va kal lengmang ka va kal lengmang khi van pang siang te ka va kal van pang siang ka va phan le leng chot ding kha sang i chut den kha lak chut den kha van pang pi ka pa ding ka sang i van pang ka va phan ama na ka kham cu a kham i ka bi ka bu nau cu van pang pi sang zia kai ka phan ka ti thla pe na cam kha ti kan nu kan nu kan pong phan ko ni thla na cam na ra mang mang na ra mang ka te na phan na di oh sta ka ti khan ka ba de thang ka ba de thang i leng kan chok i cui hiti biakinn hi mi ti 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 hor mi ka le hin ka le hin ti hor te mi cu kan thing te mi ah atu zing nong thang cam mi ti luang khi tiah ti cu kan ti luang to cu ti ka hmuh ko cu ti luang khi ti kan luang hmuh ko cu hi ti hi voi kha na luang bal lo a kan ti cu kha pa nih khan voi kha mei ti luang bal lo atu ti luang khi ti ti luang cu ka hmuh ve ko amah hmuh ve ko sinain khani ah a luang timi kha kei cu ka zum bak lo cung zeicahtiah ti a rak luang bal ma luang bal lo ti ka thei lo ti a luang khi tiah ti ti cu luang ko cu suru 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 luang i cu kei kha a ka hlen tiah ka ruah i ka zum duh lo ti a luang khi a thu san tuk nangmah thlan a cam mi bang ti a luang khi tiah ti kan nu zong kha a zum duh ve lo zum lo kan um ko e kan um e cu kan tlung cu kan kan tlung kan mah umnak ah ni som ni ka va ul tikah kha ti kham ti lo cu e kha kha tu tiang hi ka lunghreng mi cu kha ti a luang ti lio kha September thla dong si ni 29 hi cu mas thla si mas thla cu ti a ko cang si men lai mu sa kha a luang timi kha September thla si cang si lai timi ka lung chung peng September thla si ti lawng ko la ka thlen si lai. Mas thla ka cu ka ka ul chung ka cu mas thla ni song ni ul chung vialte cu mas April May si ti cu um bak lo. Ti bak ma ka hmu bak lo ti um lo. Sa September si cang ti um ko lai ah ka thlen tiah ka ruah ko. A hmai kum a hmai kum ka va kai lengmang i September ti lawng bak lo cu ka cu. Fu lo cun lo dong lawng ko si mu sema ti um bak lo. Ni ti lawng khi timi cu tudang hi cu ka hmu. I kha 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 bantuk te kha hmasa bik ka ton na ka lak lo tak ka vai wan ti tak a phi ka chuak kho mi lo chuak kho mi lo asinain ni son ni ka vun ul hnu khan cun Bawipa nih a vun ka chawnh a vun ka chawnh khan cun hika le hi Bawipa nih a ka hmuhter sel thiang thlarau chawnh sel cu hi kai kha Bible siang kai mi ka si tikah Bible siang nih ka cawn mi kha kai ta kha fak in ka tlaih lio te si khan ka le ka le ka har taktak ve ka har taktak hika le hi cu ka luh ti lo sau tuk ka rak umnak sang hi ka huam ti lo ka huam ti lo ka cu hika cu ka huam nak hmun si lo sa hika hi ka cawn lio mi si khan hika hi ka Ka pemh lo lio te sa ka ca kha ka zuan hnawh tuk lio si. Cu ruangah ka tu hi ka tu ka foi deuh lai ta ka ruah mi si ka ka vun phanh kan kal kal thiam ti lo ka har taktak ka har taktak. Asinain tunan nan chim bantuk khan mang timi pakhat te hmanh ah hin fak ding kan vai vun ti cu. Mi cu nan Bawipa na vun ka chawnh tikah Thiang Thlarau nih ma ka chawnh hmasa, Pathian nih ma ka chawnh hmasa, Jesuh nih ti ka pek mai lo cu. Pek mai lo. Cucu ka har mi si. I zantim 12 ni thumnak 20, ni thumnak 20 zantim 12 zinglei pakhat in hlei nga aw na ka chawnh si ko aw ka chawnh ka Thiang Thlarau maw Jesuh maw ka Pathian nih ka lo. Ca aw ka aw na ka chawnh. Cu aw nih cun cu aw in cun hmasa bik a ka chawnh mi cu ka dam hmasa si. Ka dam. Ni ni dang ka thawk. Ca ka vun ka vun pemh ciammam kha cu Bible ca kha cak thluahmah cang, cak thluahmah, cak thluahmah, cak thluahmah. Kha kha Jesuh nih mah ka cawnpiak Thiang Thlarau nih timi ka pemh hlei lo. Ka kal thluahmah. Ni 27 nak ah Bawipa Jesuh nih pakanyong ah rak rat i pakanyong ah ka hmuh ka Jesuh sang ka cung pemh. Ni 27 nak Jesuh cu ka pemh. Amah bang pakanyong ah ka rat i Philippine bak in pakanyong ah kan ra zong. Cucu na pum maw na thlarau rak ti lo, ka pum le ka thlarau ka ṭhen kho bak lo. Ka pum maw a si ka thlarau ti lo. Keimah ning din Philip pakanyong cung phan ko. Pakanyong kan rak phan i cucu Bawipa Jesuh he kan i chawn cang. I kha kan i chawn Jesuh ning cu fiang tuk ka pemh. Fiang tuk kan i chawn. Cucu kan i chawn a khiat bik fawn lo. Cu kan bia kan i ruah i ka i chawn ko. Bia cu pakanyong kong kan i ruah i cu pakanyong kong kan i ruahmi cu atu lio i kan pale nan YouTube nan zong nan theih lai maw kum 4 chiatsernak timi kha ha te ha a chim cu i kum 4 chiatsernak thong khat pa sung ko le kum hna si ruat mi lo a va hna tuk mu thong khat zakua sung ko le kum hnia pakan yong wa kan rai a chim mu i pakan yong wa rak chim mi vawlei ṭhan sinak kong a chim tu ni cu Jesuh he si ka vun i changmi ka ṭial zok ka ṭial bala cule Bawipa na ka chawnh pakhat ka ṭial zok lengmang asinain cu pakhat nyong ka lo Jesuh kan i chawnh cu Jesuh cu a fiang kho tuk asinain aw ka theihmi cheukhat le ka bantuk Jesuh kan kal timi cheu voi tampi hi Bawipa Pathian nih ma ka chawnh Thiang Thlarau nih ma ka chawnh timi hi ka ṭhen kho lo cu lawng mi nih an ka hal lengmang Siapa Thiang Thlarau nih maw an chawnh Jesuh nih maw cu Pathian nih dek ka ṭhen kho lo. Sinain voikhat pahnih Jesuh timi ka fian cang ding. Jesuh he kan i chawnh ko ahhin zeidah ka hmuh hawikom bantuk tein a ka chawnh. Ka te ka fian lengmang. I pakhat nyong ka rat lio hna cu hawikom bantuk tein a ka chawnh. Sinain voikhat pahnih cu Pathian a ka chawnh si hnga maw ti cu a rak in a ka rak a ka si. Khi rak timi cu khi ni 30 le ni thum ni a ka chawnhmi hna cu a rak na ka rak cu 30 le ni thum ni a ka chawnhmi cu zei a ti na ka halmi vialte kan pek dih na ing kho lai maw ti bak ka rak cu na ka halmi vialte kan pek dih mirang holh bak in can you suffer ti bak khi a mirang holh can you suffer ti bak ka rak i can you suffer ti hmanh le aw hmanh khi wang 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 ti ti khan hi sung asinain cutluk a ka rak mi khi ka chungah khin a thaw tung ka theih ka diriam tuk yes I can ka ti le cu keimah ka mu yes I can ka vun i ṭhang cu ka tak a si ti lo cu yes I can ti mi ka tak a ruai ka vun i ṭhang cu ka tak si ti lo khua vun dei i Bawipa na ka zaangfai sawmthum le ni khua vun dei cu zei ma khen sa fa ka ding ha zei dah ai khen ka ding ha ti ka khuaruah har tuk cang e ka khua ka ruah chu den zong chui zei na ai khen ka ti ka in khawh lo ding na ka chim sual mi hnga maw zei dah ka fiang hnga lo lo ti thi ding hna ka fial si lo ka in khawh lo mi hna cu yes I can ti mi kha hun na ka fial hun na zei long na ai khen ti ka ruah lio ah khan Bawipa nih cung le va kai ka ti cung e ka ti ka tho i ka kai hi ka ihnak khi vawlei tang tu i tiva a luang a ti ti na tiva a luang ti ka hin a luang ti ka cawt a luang lo i tu cu ka um lio cu kha tiva a luang tin tang le khan kan i lak cu si ka rak kai ti dot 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 hnih kan kai cu dot ka rak kai he a dot hi cu inn bantuk ka chim si mu chiangpalang pi si inn cu si lo dot kha ka rak kai cun dot hnihnak vun kai ah khin pumhnak cu ka phan e pumhnak cu dot hnihnak si pumhnak ka dir ah khin hmailei ka kal ka dir hmailei ka va kal i ka va kal lengmang ka va kal lengmang i innka khi va phan innka innka cu hi inn inn sakmi innka cu nan dum innka khi kei khi ka va phan kei ka va phan kei ah ka dir ko I zei hna ka fial lo kei ka dir ko. Kei ring ka dir ko i zeidah ka fial hna timi ka ruah i ka dir ko i cu kai ka dir lio biakinn motor car ka lut cu motor car ka lut motor car ka lut ne mong tu ba kha sianginn ka professor ka professor ba ka lut ko motor car in ka sia ko ka lut ko a rak lut i ani nih khan le kei kha ka thei ti lo ka rawl ul khan i sung thum ka der tuk cang AIDS zawmi dang ka der deuh cang ki minung keimah kha man ka hoi ka hria tuk ti lo ka der tuk ka dir ka dir ko i a rak le ani nih khan a ka hal duhmi keimah kha si loin khoika dah reception um timi kha ka hal duh thlacam nak tlang reception kha motor ka in ka te cu a on i a vun ka chawnh hing kei kha kei kha tak tak song te na ta ka ruah sai cu in ka a vun hun i a vun ka zo kei ka sia pa si ko ka sia pa kha sia ta ka vun a ka zo i aw a ti aw a ka ti keimah kha a ka ong ti lo ani kan AIDS zawm nya ka ruah i aw ati AIDS ka zaw cang te na ruah i siang khas za khan mu khi sama sama siang khas za khan el sama chung i ni 40 chung tu ka dal cha khro har chung chu aw ati van van na si lo ma tu hi ta van ka si ko ve kei ba cu ka lung kha a lom tuk ka ni mi ka ni nan a der tuk mi pa ni ti cu lam ma la kei ba cu ka chung le a lom tuk smiling face bang ka chon nan ani kha ka ti tuk sa la kha van na si ko lom te ka si ko ne zei ruang dah cu tang na rak phan ati ro ko ul le aw ro man a ul te aw ni zan na ul te ni 40 ko ul le tu hi ni zan ma phan ni 33 na ka phan ni 33 ka sia ka zo khan ni 40 ul ding ka ka ngam ti lo ti ka der tuk cang vawlei rim ka nam an ti ko hai cun vawlei vawlei rim ka nam ka pum vialte vawlei rim a nam cang i ni som ni 40 ko ul le ni 33 ko phan ne ka ti motor khat dir ko aw asia ati cun keimah bia kan i ruah kho lai maw ti ruah kho ko Pasian chikhat te motor ka kun ta kan i ruah lai maw tiah mun dia ta kan i ruah bia kan i ruah bia kan i ruah cang kan hmasa bik ama nih ka hal keimah nih keimah nih khan Bawipa na a ka chawnh mi ka chimh tawn cu a sum kho bak lo ama nih a ka hal keimah nih ka chimh tawn cang Bawipa na ka chawnh tu zing bak te ka chimh tawn cang Bawipa na ka chawnh tu zing bak tu kha cunglei ma ka cunglei ka dai ka ma dia te ka dia na hmai ka dia ka dia ne bang na ka te keimah ka chim sa tawn cu ama nih a ka hal lo a ka hal lo bi kha aw si maw ti hon tu na dia ne bak kha phan bak kha si kan dia lo ti kan ka dia bak si ko aw sin keimah ka chawnh tu si lai a ti ve Bawipa nih keimah ka chawnh tu si lai tiah a ti ve bia kan ruah i cun a ka chawnh nak ka chim cu ah keimah bia ka chawnh ko cu nangmah si lo te amah kha tina chawnh ti nihin te nan ka pek ding nangmah na pek lai ti si cun chun ta ka pek cu saya vialte Philippine pastor vialte kha minung 30 te nan pek ding ah an au i a rami si nihin ka pek ding nangmah na pek lai nangmah na kan pek lai keimah pek ding mi si hrim lo nangmah pek ding mi si ti minung 30 kha chun 30 thum thum ko ni bak ah ka pek to zahan na ton mi vialte na chim lai a ka ti elo zahan cu zan ni pakanyang pakanyang kan kal nak lei ah thok lai cu zan ni 33 na na ka han vialte kan pek na in kho lai maw tiah ka le yes I can na ti mi tiang na chim lai ti si elo ti yes I can tiang cu ka chim cu yes I can na ka van chim i ka chim di za dia ri pastor pa nih khan kha nihin chun hi keimah ti nan pek ding nan ka sawm ka ra atu hi amah ka ton amah ka ton amah nih a ka chimh tikah kei kha nihin ti nan pek dingmi kha zeihmanh si lomi ti nan pek in tim hna ti Bawipa nih a ka chawnh cu ruangah atu amah ka pek mi si atu a vun khan mi a kan ngai ko kha kei rak ka chim sa lai mu te chim hi Kawlpa hi ti kei Kawlpa a ka ti mu hi Kawlpa hi Bawipa nih can you suffer tiah a ti yes I can ka ti a ti ni nih nan nih nan pek ding ka rami hi zahan tiang hi tin nan pek ding ka timmi hi hi kai ka chonmi lawng lawng pek kan timh hna cauk ka relmi le siang ka kaimi le ca ka cawnmi le preparation ka tuahmi le nazi program library ka relmi vialte ka pek kan timh hna. Asinain atu hi pa i a chimmi yes I can timi hi voikhat in Bawipa sin ka chim bal lo. Bawipa nih rian a ka fialmi tampi a ka fial i ka el dih. Yes I can ti voikhat ka chim bal lo zeihmanh a ka fialmi ka theihmi paoh hi ka tuah khawh lo lawng ka fial. Ka tuah khawhmi a ka fial bal lo. Tuah khawh lo ding lawng ka fial caah no. Bawipa hi cu ka fial hlah, ka ka ngam lo, ka ti lengmang i ka el lengmang nihin tiang ka el. Voi tam tuk ka el cang. Cun anih cu voikhat te fial in yes I can a ti colh caah hi Kawlpa nih yes I can te voikhat nak a ti colh. Kei nih voi tam tuk ka el. Cun kei cu nan hmai ka dir kho te dial i nan nih te kei lo te Bawipa nan fialmi hna el mi nan maw ti an zate an dir dih kan el an ti dih ve ko. A ram vialte kha kha Philippines chachuak an co mi hi si. Atu Kawlpa na co cang lai hi. Philippines chachuak Philippines Khrihfa kan tam bik, pastor kan tam bik, Bible siang kan tam bik. Mirang holh thiam kan i zuam, phungchim kan i zuam, cathiam kan i zuam i biachim kan thiam bik nain thluachuah kan co lo tukmi hi hi si. Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah si. Kei ka ngaih lo caah si. Kei nih Baibal ah Khrihfabu i thluachuah co tuk cang lai. Atu ni hin ah ka vun i fian. Kawlpa nih yes I can a ti lio bak ah khan ka lau cikcek. A fialmi pawl kha ka vun theih i ka lau tuk. Kawlram cu a thi lawng ka thi kho men. Sinain yes I can ti. Kan i Philippines ah nan thah lai thah ding ngei maw? Zero na ka el lang timi kha ka vun thei ka tial lai. A ka fial lengmang ka el lengmang timi tial ruat an dir dih ve. Thla cam ti usih tiah mun cam ciammam cu an cam taktak. An mitthli an cam bak. An cam taktak. An cam, an cam, an cam, an cam, an cam ni hnuah zanlei pathum an ka tlun tak cu. An ka tlun tak i cucu ni 33 ban a ka chawnh. Cucu Can you suffer? Tiah aw ka theihmi kha Jesuh maw Pathian maw ti ka thleidan kho bak lo. Cu lawng voi tampi cu ka thleidan kho lomi tampi um ko. Asinain cunglei in a ra timi cu kaa fian tuk. Cunglei in. Satan zong cu cunglei in a ra ko lai lo maw nan ka ti ah cucu si kho lai si kho lai ka. Sinain cunglei a ra ka ti dimi a cunglei ka chim duhmi cu Pathian sin in a timi ka chim duhmi ka si. Pathian sin a timi kaa fian tuk. Hi cu bantuk kha ka vun cawn tikah Dusa te ka vun pemmi cu Thiang Thlarau nih hin Thiang Thlarau nih hin Baibal capi hi a kan cawnpiak lo. Baibal ca chungmi Pathian nih minung a pehtlaih ning hi Pathian thinlung kha a kan cawnpiak. Pathian duhning ti kha mu. Pathian duhning a kan cawnpiak. Curuangah Jesuh nih zeiti Thiang Thlarau a ra te lai i ti. Thiang Thlarau nih khan nan sinah rak phanh tikah ti an cawnpiak te hna lai ti. An cawnpiak tikah ti amah duhning pakhat an cawnpiak hna lo ti bak. Johan a ngan hlei ni a hme 24 25 26 Johan a ngan hlei nga a hme pakua in 26 tiang Johan a ngan hlei ruk a hme hlei ruk in 32 tiang 33 nak cu a donghnak si lai mu. Jesuh nih Thiang Thlarau ra lai i an cawnpiak hna ti amah duhning in pakhat hmanh an cawnpiak hna lo ti bak a el bak. Thiang Thlarau duhning in kan cawnpiak pakhat hmanh kan cawnpiak lai lo. Ka pa le keimah duhning bak in an cawnpiak hna lai ti. Ha a si ahcun cuka zawn te cu Thiang Thlarau nih hin amah duhning cawnpiak lo Pathian le Jesuh duhning a kan cawnpiak lai. Ni nih pastor nih teh kanmah duhning ma kan cawnpiak Jesuh duhning timi kha ruah a hau cang. Ni nih pastor tampi bal siangnak ca kan cawnmi tampi cu Pathian duhning an pemh ti lo i minung duhning an cawnpiak tampi bek lai cu. Hika hi cu kanmah duhning in zei paoh te kal ti kan ti. Bible ca zong kanmah duhnak te kan lak i kan chim. I bia bia phungthluk bia pakhat te phungthluk bia a ngan pathum a hme panga te kan hun rel lai i nazi pakhat phung an chim kho. Hi nazi pakhat kan chimmi vialte hi thengmang a si lo zong poi lo cu mu kan chim thluahmah ko i a kaih ngai ko cu mu kan duh te kan la kan la kan la kan la kan la kan tong mi kan tong pah thluahmah ko hi mu. Nga ko kha cu poi lo. Hika hi te hika hi te Thiang Thlarau nih an cawnpiak tik hna ahcun ti Pathian nih dawtnak kha an chimh hna lai minung lei in cohlan ding an chimh hna lai cu tikah zeitin an cohlan Pathian duhning tein cohlan ding tiang an chimh hna lai amah duh lo kha chimh lo ti bak ko e amah duhnak chim lo ding mi a si si ahcun Pathian duhnak chim ding kan nih zong kha zeitluk nan nun cawn a herh timi kha mu zeitluk nan nun cawn a herh nun cawn zeitluk na herh nun cawn zeitluk na herh mu zumhnak lei ah pa pawl nun zeitluk na cawn a herh timi kha kan cawn tikah nun cawn timi cu hika zong Bible sianginn kai ve ko cu cu Bible sianginn kai mi cu voi tampi thangthang rak chonmi ka vun chim ta lai. Kawlram ah kan rak kir i Nyarkong Baibal in kan ṭuan tikah cun hmasa bik ah Bawipa nih a kan pekmi cu Kawlmi, Yakhaimi, Zurimi bak, Burota Zuri bak a kan pek i Yakhaimi, Zurimi bak kha hmasa bik kan ngah an chungkhar kha. Yakhain Zurimi chungkhar kan ngah. Kei nih ka hmuh ning ahcun hi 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 Bawipa nih a ka hmuh lo caah Rawl ul ka cawnpiak lai i rawl a ulmi in kuak a tei lai, zu a tei lai, khaini a tei lai, kuak a tei lai, zu a tei lai, kuan a tei lai, zeizong vialte a tei dih lai i cun Baibal ca ka cawnpiak lai, pastor si lai tiah keimah nih ka ka timi bak si. Kha khain pa kha rawl ul ka cawnpiak lai, rawl ka ul pi lengmang lai, zu a tei lai, kuak tei lai, kunya tei lai, cun a nun a thleng lai, Baibal ca ka cawnpiak lai, pastor a ṭuan lai tin keimah tu nih te nan pek ti. Ka vun kalpi ciammam cu a let tak in ka kal cang. Zu zong tei ti hlah, kuak zong tei ti hlah. Cu hnu ah kuan zong tei ti hlah. A let lam ah kal i keimah sualnak rumro a ka hol a ka kawl cang. Ka sualnak kawl a thiam khawh ning hi, a thiam khawh ning hi. A nupi zong kha na ihpi a ka ti lengmang. Ka ihpi lo ee, na ihpi ko lai ti ko. Ka ihpi lo te, na ihpi ka fanu na ihpi ti zong lai. Na fanu ka ihpi lo ee, na ihpi ko lo ka hleng hlah. Laphang man ka pe na ihpi mi nih hang ti lo ti si. Zu man laphang man tu ka fanu na ihpi ti si. Kha na sual na ka kol lai lo, tangka na ka pek ahcun ka ngaihthiam lai ti si. Cucu kha kha na ka fanu na ihpi, ka nupi na ihpi, cu hnu ah zeiti ramdang bawmhnak na ngah na duh caah keimah hi hman na ka thlak duh caah Khrihfa na ka luhter a ti. A si lo ee. Kuak te no zu da rawl ulnak ee. Na li lawng te miak tiah san tong. Mirang pawl piah na ka duh caah na ka a sual tak te kol a zei ti tiah tha lo. Ka celh bak lo, midang nih celh hmanh ah kei cu ka celh bak lo. Hi ka celh ti lo hi, hi pastor ding ah ka ya ṭhami cu ka phiuh keimah nih. Ka thinlung cu ka phiuh. Ka ya ṭhami cu ka phiuh mi ka dawi cu. Dawi kho bak si lo. Hikang ti hlah cu a dawi kho, a la mung ko. A dawi ka dawi kho bal cu ruangah ka dawi kho lo caah ka lung a dong zeidah ka Bawipa bawmhnak ka hal ka dawi piak lo tiah ka Bawipa bawmhnak ka hal. Bawipa ka dawi piak lo tiah ka hal i ni khat cu ṭhutden ka tuk lai i a lung fak seh law ti hlah seh ka ti ṭhutden tuk ka timh cang. Ka lak i ṭhutden ka vun tuk lai ka ti cu. Zuri pa nih bia thiam khawh ning cu na ka tuk lai ti ti awk kan tuk lai ka ti. Ka ca na mitthli phang khot khot la cang maw tiah ka ti cu. Zuri pa a hal khawh ning hi amah ca kan thli tak lai a zei hmah a thleng lo mi mu. Ka ca na mitthli phang khot khot la cang maw ti ka lung a fah khawh ning cu ning zak lo na ma ca mitthli ma thang khot tak lai. Thiam le vuk ta ka chon ko cu. A ka chon ko cu. A ka chon zei ti A vun ka chon i Bawipa rak ka dawi piak. Kawlmi tampi thlarau ngah ka duh i Kawlmi tampi cawnpiak ka duh i Kawlram ah Bawipa rian ṭuan ka duh i amah pa rumro na ka pek caah hin kum thum chung kum thum bak a ka pek cu mu. Hi pa rumro kum thum na ka zohkhenhter caah hin ka rian ka tlawh dih minung ka tong kho ti lo. Laimi zong ka tong kho lo, Kawlmi zong ka tong kho lo, Buddha zong ka tong kho lo, Khrihfa zong ka tong kho lo, amah rumro cu nupi zong zoh hau zong kum thum chung. Ka cei tu cang ka pa ka duh lo. Nangmah na ka dawi piak law. Thiang Thlarau nih zeiruang na dawi na duh a ka ti cu. Nawl a ngai lo. Nangmah lawng nih holh tung lo ti cu. Hace. Ka nawl a ngai lo ka ti nangmah lawng nih holh tung lo ti cu. Ka chuah sual cang mu. Ka nawl ngai tawn. Ka nawl a ngai lo ah a thleng lai lo na pastor rian ṭuan khawh lai. Ka cawnpiak pakhat a ngai lo ti Thiang Thlarau nih ziah na cawnpiak ti si ko. Ziah ka cawnpiak lo ah na thleng khawh lai ti. Nangmah cawnpiak na ka thlahmi si ti. Si. Nangmah cawnpiak thlahmi si te kei nih ka ti. Hi zuri pa nih ma ka cawnpiak lai. Nai ngan chiat ne ka si ve mi. Bible ca cong ve mi mu. Keimah nih keimah nih ka ka pemhmi cu rawl ul ka cawnpiak khawh, rawl ul thlacam ka cawnpiak khawh, cun na Bible ca rel ka cawnpiak khawh, Bible chungmi tampi ka cawnpiak khawh. Anih kha a ngai duh bak lo. Bible chungmi David siangpahrang ka ti a duh bak lo. David ma dole nai ngan chat ah Chelsea ta lu pyo a ti a duh bak lo. Zarhpi phung ka chimmi te hna khi nai ngan chat ba yin chang ma dole ba ma ba yin le nai kong ma le Chelsea ta to kong ma le ba yin ma to kong ma le David shin ma le ya Saul ba nya နိုင်ငံခြားသားကိုပဲကြိုက်တယ်အတိအာတာကလောင်းတူတာပြင်တာအတူဘက်လို့အလောင်းဖယားတနာထားတော့ကိုတင်ရတဲ့ဆိုဆို Nangmah cawnpiak ning ka thlahmi si a ti cu. Bawipa zeidah ka cawnpiak lai tiah ka hal tikah cun zei ti. Hi pa hi nihin ti tangdor nun an cawnpiak lai ti. Ngaihthiam nun an cawnpiak lai ti, dawtnak nun an cawnpiak lai ti. Hihi na cawn lo si ahcun ti, Kawl thlarau pakhat hmanh kan pe lai lo ti cu. Ka rak i timhmi vialte zero a tla dih. Pakhat pe lo ti. Ah, si ma ka pa si la ka cawn lai ti. Cu ni bak in khan ka tape ding ka chiat ni kha pamawk kha ka khan zawt. Pamawk kha ka khan zawt i thaizing zarhpi ni cu pulpit phung ka chimmi cu nihin cu pamawk kha ka ngei cang ka ti kha mah ka pamawk kha ka pek cu hi ka pamawk kha si lai. Nihin thawk in ka zoh law amah sinin tangdor nun ka cawn lai, dawtnak nun ka cawn lai, ngaihthiam nun ka cawn lai. A ti kum thum amah kha tapek ka zuat hnu ah mu amah tapek ka cang keimah kha kum thum nang amah tapek ka cang amah nih cun a ka cawnpiak i a va har khawh ning hi ka ruah ning a ka si lo ka sual na kawl a thiam ning hi cu inn kan i nei tuk caah khan si ka ti inn inn dang kan thial piak hoi a hlat deuh nak ah mu a rat tlawm deuh sia tiah a hlat deuh nak in ka va kawl piak i kan inn a hlat deuh nak kan nih kha zakut li sa chak si ani kha zakut li le ka va hlan piak ra ti ha se ti mu zan fatin de ra zu ri la ka thla lo ti cu ro sul deuh ah fun pe la ka thla lo ti cu ri ka thla hi lampi ah kan i khup lai ti kan i khup cu mi ruah sul deuh ah cun kan i khup kan kal cu an nal i ti chungah khan tla cang a ka tlukpi cang a ka tlukpi ke zong kha tluk lai te ah khan cun vuk ka thlai ti chungah lawng tla ko ke cu ka luat bak a hei fim ve ah chia tuan mi ke ka ta wa ma ka tla ko ah chia tuan mi la ko ne kom te he di ကျွန်တော်ကိုလွှတ်လိုက်တယ်နော်ကျွန်တော်ကိုလွှတ်လိုက်တယ်နော်တမင်တကာလွှတ်လိုက်တယ်နော်အတိချကန်ခါလူလောဝဲနော်မတဲ့တိုင်အတိတော့ငါကတိုင်လို့တိစံအန်တိုင်ကိုနန်တိုင်ခလို့တိငါကတိုင်တိချက်ပါငါကတိုင်တိလို့ဆိုလကနုလို့တိကနုကြီးကနုခေါ်ပလို့ဆန်ထားကချွန်ကိုစုဒီဇီယာဒါဘယ်သိနချွန်လာမလို့ဟဲနဟူလာမ Cucu ma dawtnak timi cu si si. Bel hei na chon lengmang, bel hei na hnu lengmang cu dawtnak si. Na cawn dingmi dawtnak cu ma si ti si. Kha kha bantuk Bawipa nih chon hna seh cu vawlei cung zeihmanh lut dia lo. Cuka cuka non cak tu nong a har ti lo a foi tuk cang. A lengle ten ka hei ti lengmang mi mi ṭha ka cu mi vialte kha va tum hnawh i rak kai pi hau cang ka va tum hnawh ka rak kai pi. Kan i khup ṭhan kan va kal ṭhan a inn hmai kan phan cang. A inn hmai cu kan phan an cu a cung lei a kai ding inn tang lei kha tung lawng te si van pang khong ve lo hi inn cung lei lawng khong mi. Cucu non cek lak ah khan ruah sul lak cu non cek lak si en en kan ah khatin thei kan dawn i. A hoi phawphawng ti phawphawng saya pa le rak thlai rak kan zoh tuah ti kan i khum i kan mun ka cu minung pahnih kal lak hoi lo cu pakhat lawng kal lak hoi cu. Cun cu pahnih a kal kho cu pakhat lawng kal te lu lo pahnih bak kal ding kha si. Kan kal tla chan hoi. Tlang ve cu a dun ka duh kho bak lo. A tlang nang pon ka tla duh bak lo. A zei a zei ti thei lai ka han. Tlang ka tim ko zong a tla kho bak lo. Ka thlak ter hoi. Na ka thlak hoi ti ti si hoi. Na ka thlak hoi ti ti cu a nupi hmai ka va tum hnawh hoi. Ka va tum hnawh hoi a nu ka cu a nupi nih khan va tum hnawh la tla ko seh ti si nga lo tum hnawh ka ti khan ka cawn lengmang ka cawn lengmang i amah kha ka sinah kum thum ka cawn ter i pakhat hmanh cawng duh lo. Keimah nih amah sin cawn ka thawk i kum sarih ko ka cawn ter. Kum sarih ka cawn. Kum hra ka um ti. Thlarau dang ngah cu chim hna amah nih sin cawn hmanh ca tam tuk cang assignment ka tam tuk i thlarau dang ngah nak lampi tum lo. A leng kal le khual cawnnak cun ngei bak lo cu tu bak kan ti kum hra. Kum sarih ka cawn i Bawipa nih caan poi na awng ka tin si ko lai. Kum sarih na kan thi ta. I kum hra kan um ti. Kum sarih na kan thi ta a ruak ahcun a ruak cu Buddha ta ruak Khrihfa ruak cu Buddha ta ruak ti kha si a ruak cu i cu ding ka sang i a ruak kong cu thain ka chim le ka chim te lo i cu kum sarih ka cawn mi ah dawtnak nun, tangdor nun, ngaihthiam nun a cawn lai dah ka ti hi pathum ka cawn mi hi ka ruah ṭhan lengmang tikah hi pathum hi aa ṭhen kho lo ka hmuh. Aa ṭhen kho lomi rak si. Council kal sawt mi rak si lo pathum hi a rak ṭhen kho lo. Dawtnak ngei lo in ngaihthiam kho si lo, ngaihthiamnak ngei lo in tangdor kho si lo, tangdor ngei lo in dawt kho si lo timi kha a pathum hi aa ṭhen kho lo. Dawtnak ngei lo in ngaihthiam kho si lo, tangdor lo in dawt kho si lo ti bantuk khi a rak peh lengmang ka theih. Pathum hi hi a thih ni ahhin cun ka pemh rua, mu rua aa tel ko. Ka pemh rua ti bantuk hi si, ka pemh cu kaa thei lo. Sinain hi pathum hi hi pathum hi Biatak na ka cawnter a ruak ah ka chimmi cu hi pathum lawng ka chim te. A ruak chung ah phung ka chim te a ruak ah phung ka chim i minute 20 chim ding ka timi kha minute 15 ka chim sual i 20 lawng kha chim kho ti lo 15 ka chim. 15 chim hi dawtnak le ngaihthiam nun le tangval ka cawnnak kong ka chim i Buddha kha minung 200 hawng nih pum Khrihfa 100 hawng minung 3 hawng si cu thum ahcun 200 cu Buddha dan si ko lai. Cu pathum ka chimmi kha Buddha pathum ko nan ngai tak ngai tak an ngai tak. Asin tam ka cawnmi hi ngai tak. I mi 15 ka donghnak hrawng khi cu a ruak cung ah ka sam i pathum hrawng cu amah ruak kha ka siang ti lo. A nun lio ka duh lomi pa kha a ruak ka siang ti lo a let man ra. A rak nun lio ah ka sinah um ti hlah seh a thi zong ka thi pa ko zei te ka ruah lengmang mi kha a thi zong ti ka siang ti lo. Cucu nun ka cawnpiak. Kha kha siang ka kai nang ka pemmi si lo ruak in thlacam nang ka pemmi tu khi si. Ti kha ka cawnmi ka tuah ti khan cawm mi si. Thaizing ah kan zaangfah cu hi pathum hi kan zoh ti ṭhan lai. Ni nih kan nunnak ah kei ka le maw tam deuh ka tawn, ka maw tam deuh ka tam deuh tawn kha kan vun ruah cio hna lai. Atu a rami kan zate hi pathum ah hin cun kan um ko lai ka zum ko. A leng le chuang hnga ding nang sui piak a hau te lai. Sui piak hau lo mu hi pathum ah hin um i zuam ko si lo mu. Na um lo nan ti zong i peih chih ko si. Mu kan zaangfah ko si. Se Bawipa nih thluachuah pek ko seh.